IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Baligian ay sayang ka ti gobyerno municipal ti Paway ti batch 1 screening dagiti aplikante para ti sirib ken adal gun-uden Municipal Comprehensive Scholarship Program iti ili ti Paway. Ti screening ket paset iti panagkumit ti munisipyo a mangipaay iti gundaway ken suporta kadagiti maikaring estudyante a pawayenyo. Iti panangituloy da ti panag-adal da ken panangragpat da kadagiti akademiko a panggep da para iti masakbayan da. Nagyaman ti ili ti Paway kadagiti amin nga aplikante a nakipagpaset iti umuna batch ti screening ken iti panagtitinulong da iti entero a proseso. Na ipakamupay nga dadupay a batch ti screening ti may sayangkat kadagiti sumarsarunong aldaw. Dagito ito ket may post dagiti sumaruno a batch babaen ti official page iti gobyerno municipal ti Paway. Namnamaen pa iti ili ti Paway nga dadupay nga estudyante ti mga alaka dayto nga oportunidad gapot ta ti ili ket mapapati nga agpatpatanor iti nalalaing ken nasisirib nga ubing a pawayenyo. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.